بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Стхаяр, еке проблема я чин тийиз муайян инсанриз такфир ийизва, илим авайдани авачирдани, Аллагьди вичи саламатрай, еке бала я чи девирда исятда, мусурман стхадиз кафир лугьуз. Квез чизва, Мугьаммад пайгъамбарди лагьанвайди, عليه الصلاة والسلام, стхадиз я кафир лагьайтӀа, а гаф элкъвена садал хквезва. Цавуз фена цава, гьа кьведакай садал хквезва. Гьа лагьанвайди гьакъикъатан гьакӀ яз хьайитӀа, гьадал хквезва, тахьайтӀа ни лагьанватӀа, гьадал хквезвайди. Такфир им Аллагьдин гьахъ я. Яни шариатда ваз рахиз ясни хьайила, ачух-ашкар хьайила, ахпа лугьузвайди я, эхь, Аллагь Тааладини ва Расулди ихьтин инсандиз, ихьтин итикъад, фикир авайдаз кафир лагьанва ва мусурмандини фарз я кафир лугьун. Вучиз лагьайтӀа им дин я. Къуръанда ачух-ашкар кафир лагьанвай аятар, муайян тайфа инсанар ва гьадисра ва гьакӀни ижмадал. Амма хилаф авай месэлайра, вун са мазгьабда, са фикирда, муькуьд са макьамда аваз хьайитӀа, къайивал хьун дуьзгуьн туш, стха, жагьилвал я. Жагьилвал я. Фикир це, мисал яз, العذر بالجهل-дин месэла гьикьван еке авунватӀа чи девирда, Аллагьди вичи саламатрай. Уьзур ава, авач лагьанвай алимар авазва. Яни ибур и месэлада эгер ваз рахиз 100% ясно хьанвачтӀа, ачух-ашкар хьанвачиз хьайитӀа, ваз чизва им са кӀус, яни тёмный месэлаяр ава, ваз 100% чир тийизвай месэлаяр ава, гьакӀ килиг жувал пар къачумир гьа, а кафир гаф килиг элкъвена садал хквезвайди гьа, им Расулуллагьдин гаф я, صلى الله عليه وسلم. Уьзурдин месэлада килиг фикир це, ضوابط تكفير المعين, за са бязи фатваяр кӀелда алимрин. Шейх Ислам Таймиядилай башламишна, имам Шафиидилай башламишна, шейх Абдуллагь Жибрин, шейх Абдулазиз ар-Ражихи, шейх Абдуррагьман аль-Баррак, шейх Абдуллагь ибн Абдулазиз аль-Жибрин ва маса, ва маса алимрин фатвайриз килиг, стхаяр. Такфирдиз шартӀар авайди ва манияр ава. Яни ваз такфириз ихтияр авачир, машатзавай шейэр ава, себебар ава вилик галай шариатда эцигнавай. Гьабур алачиз хьайитӀа, ахпа такфир вун фарз я. Такфир, жи дин вич такфир я. Яни Аллагь Таалади лагьайвал: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ни тӀагъутдик кафирвал авуна, Аллагь Тааладик иман гъайитӀа, ам мягькем галкӀанвай инсан я. Яни мягькем фундамент дин кьунвай инсан я. ТӀагъут, яни Аллагь Тааладилай гъейри вири гъуцар, илагьар. Ва Аллагь Таалади Къуръанда шумуд чкада лагьанва, гьадис, яни жи дин вич гьа لا إله إلا الله я. لا إله. Яни вуна такфирзавайди, вуна инкарзавайди вири тӀагъутар, вири илагьар, вири гъуцар, Аллагь Тааладилай гъейри ибадат ийизвай кьван вири шейэр инкарзавайди. لا إله. Им такфир лагьай чӀал. إلا الله, са Аллагьдилай гъейри. Вучиз лагьайтӀа гьадаз ибадат лайих я. Жи дин вич гьам я. Амма шартӀар авайди такфирдиз. Особенно муайян инсандиз. Чна зата алимрин фатваяр кӀелда. Ахпа заз кхьимир. Алимриз лугьуз жедатӀа, лугьуз жедай гаф аватӀа, гьабуруз лагь эвела. Ахпа чун тамашда. Заз кхьимир килиг, за алимрин фатваяр кӀелзава. Шариат, Аллагь Таалади шариатда эцигнавай къайдаяр авайди такфирдиз. Яни ваз рахиз, ачух-ашкар, 100% Аллагь Тааладин Къуръанда ясно аятри ва яки гьадисри ва яки ижмади ачух хьайила кьулухъ, гьа вахтунда фарз я такфир авун. Амма муайян инсандиз, определённый инсандиз шартӀар ава ва манияр авайди. Яни гьабур машатзавай себебар ава вилик галай, гьабур арадай акъатна кӀанзавай тахьайтӀа, ваз ихтияр авач такфирдай. Яни такфир вуч лагьай чӀал чидан, я стхаяр, им са гъвечӀи вопрос туш, къиямат юкъуз Аллагь Таалади ваз хабар кьазвайди. Яни флан кас, вуна лагьана хьи, кафир я. Аллагь Таалади ваз къиямат юкъуз лагьайтӀа, кафир, яни лагьай чӀал хьи, валай Аллагь Таалади гъил къачудач, вун эбеди, даим я жегьеннемда амукьзавай, жегьеннем эгьли лагьай чӀал я. Яни вун Аллагь Таалади виридакай рахазва лагьай чӀал я. Яни ваз Аллагь Таалади вичин Къуръан шариатда ачух-ашкар баян хьана, ясно хьайила кьулухъ, ахпа лагьана такфирзавай шей я. Аллагь Таалади икӀ лагьанва, флан кас кафир я. Эхь, жи акъида гьам я, ам кафир я. Гьа чӀавуз. ТахьайтӀа ваз вуч ихтияр ава? Эмоциядал, жагьил инсанар кьве жуьре ава. Пара пай гьа кьвед лагьай жуьре. Пара пай. Сад ава жагьил басит. Адаз простой невежество лугьуда. Кьезил авамвал. Вичи чизва хьи, вичи чин тийизвайди. Яни вичи вич игьтиятдал, игьтиятдал вичи вич хуьзва, вичи вич саламат, яни яргъал ийизва чин тийидай шейэрикай. Ва чин тийидай са суал гайила, адаз чизвач лугьузва вичи. Вичи чизвач лугьузва. Муькуьди жагьил мураккаб. Вичи чин тийизвайди вичи чизвач. Яни хабар авачидаз вичи чизвачирди. Им виридалай хаталу я, зарарлу я, Аллагьди вичи саламатрай, я Аллагь. Пара пай гьабур я, гьа такфирдал атайлани. Вичи чизвач хьи, къайдаяр авайди. Хабар авач вичиз. Аллагь Тааладин диндал буьгьтанар вегьизва. Шейх Ислам Таймияди лугьузва, رحمة الله عليه: إن التكفير له شروط وموانع. Гьакъикъатда такфирдиз шартӀар ва манияр авайди. قد تنتفي في حق المعين، وإن التكفير المطلق لا يستلزم تكفير المعين. Фикир це. Аллагьди ва Расулди, яни Къуръандин аятда ва гьадисда, ижмадин месэлайра ва я ки алимри икӀ ийизвайди кафир я лагьайла, ихьтин фикир авайди кафир лагьайла, лагьай чӀал туш, определённый инсандал атайла, муайян инсандал атайла, гьа аятар, гьа гьадисар ва я ки гьа ижма ва я ки алимрин гафар гьа сятда икӀ тӀуб туькӀуьрна, кафир я. Шейх Ислам Таймияди лугьузва хьи, икӀ лугьузвайди кафир я лагьайла, гьа аят, гьадис къачуна, яни тӀуб туькӀуьрна флан кас кафир я. Ихтияр авай туш лугьузва. Имам Агьмадалай ва вири имамрилай, салафрилай атанвай флан кӀвалах авурди, флан гаф лагьайди кафир жезва лагьайла, абуру такфир ийизвай тушир муайяндал атайла гьа сятда. А жагьмитрин месэладал атайла, икьван чкаяр чвез чизва, халифадиз а чӀавуз такфир авур чада. Шейх Ислам Таймияди лугьузвай гафар пара ава ада Мажмуъ Фатава ктабра, гила за куьрелди гьилла-гьалла кӀелзава. Ина Ибну Абил Изз аль-Гьанафи, Акъида ТӀагьавия шаргь авунвай чӀехи алим гьанафитский, гьада гафар ава, эйни гьа мана, шейх Абдуллагь ибн Абдуллатиф, современный, ва я ки чи девирдин алимар я, Сулейман ас-Сагьман, гьатта Сулейман Улванани тамаш, Навакъид Ислам шаргьда вуч лугьузватӀа. Къуръанда ва суннада ачух-ашкар авачиз хьи, ихьтин кӀвалах авур, гьада гафар я, гьа за кӀелзавайди. Къуръан ва суннада ихьтин гафар авурди кафир я ва я ки диндай акъатзава лагьайла, илим агьлиди муайян инсан, определённый инсан атайла, гьа сятда гьа аятар, гьа гьадисар икӀна татбикь ийизва лагьай чӀал туш лугьузва. Фикир це. فليس كل من فعل مكفرا حكم بكفره. Гьар са куфр авунвайди кафир жезвай туш, адаз гьукум гузвай туш гьа сятда. Хьун мумкин я ам диндай акъатнава, чун адакай ихтилат физвач, яни диндай акъатнава, гьам мудафиа ийизвач чна. Диндай акъатзава гьа лагьаник. Туба тавуртӀа, вичин чка вичиз чизва. Ва я ки чаз чизва, ада гьиниз физватӀа. Чна адакай, яни ваз винелай гьалик ихтияр авач кафир лугьудай. Фикир це, муькуь алимри вуч лугьузватӀа. Гьелбетда, икрагь ам куфрдин, такфирдин манийрикай сад язва. Ва жагьилвални. Фикир це, имам Шафииди, رحمة الله عليه, вуч лугьузватӀа, Мухтасар аль-Улу ва я ки Ижтимаъ жуюш аль-Исламия ва маса ктабра тамашада, асма ва сифатдин месэла, яни ибур, яни диндин фуруъ туш кьван, яни хилер туш кьван, усул я, акъида я мажи. على أسماء، عند كلامه على أسماء وصفات الثابتة في القرآن والسنة. Ахпа вуч лугьузва тамаш: فإن خالف بعد ذلك بعد ثبوت الحجة عليه. Гьужжат агакьар авурла кьулухъди, Къуръандин аятар, гьадисар адаз баян гайила кьулухъди, заз ихьтин тӀвар чидач Аллагь Тааладин, ва я ки за итикъад ийизвач Аллагь Тааладин ихьтин тӀварар, сифетар ава лагьана. ам кафир жезвачир хьайила кьулухъ. وأما قبل ثبوت الحجة عليه فمعذور بالجهل. Амма гьужжат агакьдалди адаз узур авазва, жагьил я лугьуз, чизвач лугьуз. Шейх Ислам Таймиди رحمة الله عليه вичин Аль-Истигъаса ктабда лугьузва: إن تكفير المعين موقوف على أن تبلغه الحجة النبوية. Яни пайгъамбардин патай, яни чи диндин ачух-ашкар далил, гьужжат агакьна кӀанзавалда такфир авун патал муайян инсандиз. Шейх Абдуллатифан гадаяр. Ва гьакӀни Шейх Сулейман Сухмана. Вуч лугьузва тамаш? ولا يحكم على قائله بالكفر لاحتمال وجود مانع كالجهل. Яни гьасятда муайян инсандиз такфир жедач, муайян себебар, манияр хьун мумкин я, мисал яз жагьл. Шейх Усаймина вуч лугьузва тамаш, رحمة الله عليه: أن يكون من شخص يدين بالإسلام. Яни мусурманда куфр акъатзава, ширк акъатзава. ولكنه عاش على هذا المكفر. Чин тийиз гьа куфр, диндай акъатзавай амал ийиз ва я гьа гаф лугьуз яшамиш хьанва, чин тийиз. ولم يكن يخطر بباله أنه مخالف للإسلام. Гьич адан кьилизни къвезвачир хьи, ам диндиз, исламдиз акси са шей я, амал я. ولا نبه أحد على ذلك. Ва адаз гьич садани хабарни ганвач, лагьанвач. فهذا تجري عليه أحكام الإسلام ظاهرا. Чаз ам винелай мусурман я, ва гьатта адахъ галаз чна муамилани мусурманди хьиз ийизва. أما في الآخرة فأمره إلى الله. Амма ахиратда адан кӀвалах Аллагьдал вегьизва. И кар субут яз чаз къалурзава Къуръанди ва суннади ва гьакӀни алимрин гафари. Ина маса алимрин фетваярни авазва, за килиг куьрелди кӀелзава. Квез чизва, Шейх Ислам Таймиди, رحمة الله عليه, вичин Мажмуъ фатавада пара чкайра, пара ктабра гьа месэла, са месэла ава, вичи вич кьейила куг лагьанвай весият ганвай тир аялриз. Аллагь Таалади къиямат юкъуз кана, вичин руьгьни гьуьлуьз гадарай гьана агъуз чукӀура лагьанвай тир. Адаз акӀ авай хьи, Аллагь Таалади вич кӀватӀ хъижед, яни вичел чан хкиз тежедай хьиз. Аллагь Таалади абуру вири кӀватӀ хъувуна, хабар кьунва, гьадис я им, Пайгъамбарди лагьанвай гаф я, عليه الصلاة والسلام. Вуна вучиз акӀ лагьайла, я Аллагь, заз вакай кичӀела авунвай тир. Яни вичиз азаб гун тавун патал. Ада акӀ фикирнава хьи, Аллагь Тааладивай вич къарагъар хъиже тежедай хьиз. Яни идаз Аллагь Тааладин къудратдивал, яни алакьун, могуществода чизвачиз алакь тийидай хьиз хьанва. Има Аллагь Тааладин сифет инкарун я, винелай тамашайла, им куфр я, амма Аллагь Таала адаз, Шейх Ислам Таймиди лугьузва хьи, уьзуьр гъанва чизвачирвиляй. Ва гьакӀни ومن موانع التكفير للمعين أيضا التأويل. Таъвилни такфирдин манийрикай сад я. Яни таъвил, Къуръанда аят ва гьадис, месела, ашаритри гьабуруз амзама, аят ва гьадис инкарзавач кьван. МасакӀа гъавурда акьазва. Адан толкование масакӀа гъавурда акьазва. Гьадан шейхери ва яки гьадан мазгьабда авай инсанри гьабур гьакӀ гъавурда кутуна. Яни таъвилдиз килигна ва такфирда шей туш кьван, аятар чӀурукӀа толковатьзава ва яки чӀурукӀа гъавурда акьазва ва яки куфр ийизва лагьана. Ва идан паталай гьатта бязи алимри ижма лагьана. Има таъвил такфир тежезвай са мани я, са себеб я. Фикир це, Шейх Ислам Таймиди вуч лугьузва, رحمة الله عليه: إن المتأول, таъвил ийизвай кас, الذي قصد متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم, амма адан ният Къуръан ва сунна инкарун тушир хьи, Аллагь Тааладиз ва Расулдиз муьтӀуьгъ хьун, итаат авун тир. Адаз кафир лугьуз жедай шей туш. Ихтияр авач. بل ولا يفسق. Гьатта фасикьни лугьуз жезвач. إذا اجتهد فأخطأ. Ижтигьад авуна, хата авурла. Мисал яз, чӀехи алимри. Фикир це, Шейх Абдуррагьман Саъдиди вуч лугьузватӀа, Шейх Усайминан шейх я, رحمة الله عليه. Таъвил ийизвай инсанар и кьибледин сагьибар, яни мусурманар, ибадат ийизвай. Ва хата авуртӀа лугьузва Къуръанда ва суннада атанвай шейэр. Итикъаддин месэла хьайитӀани ва яки амалдин месэлайра хьайитӀани, Къуръан ва суннади ачух-ашкар чаз далил яз къалурзава хьи, абуруз такфир ийиз ихтияр авач, диндай акъатнава лагьай чӀал туш. Ва гьакӀни кафиррин агькамар гуз жедач, яни абурухъ галаз муамала, абурухъ галаз чун отношение мусурманрихъ галаз хьиз я. Гуна. وأجمع الصحابة رضي الله عنهم والتابعون ومن بعدهم أئمة السلف على ذلك. Сагьабийрин, табиинрин ва гьадалай кьулухъ атанвай имамрин виридан ижма я хьи и кардал. Фикир це. Шейхуль-Ислам Ибн Таймияди лугьузва: муайян инсандиз, определённый инсандиз такфир жедач, кафир лугьуз жедач, حتى تجتمع فيه شروط التكفير, такфирдин шартӀар вири чкадал жедалди, وتنتفي عنه موانع, адаз манияр арадай акъатдалди, яни ваз шариатди ихтияр тагузвай себебар, преградаяр арадай акъатдалди. Идан далил, والدليل على هذا الأصل الكتاب والسنة والإجماع والاعتبار. Далил Къуръан ва сунна я, ва гьакӀни ижма. Мугьаммад ибн Ибрагьим, رحمه الله, ам чизвайбуруз пара хъсан чизва, гьихьтин дережа авай муфти тир Саудидин, رحمه الله, Аллагьди суруз нур кьурай. Такфирдин месэлаяр ада лагьайла кьулухъ лугьузва. Пуд лагьай месэлаяр лугьузва, أشياء تكون غامضة, яни ихьтин тёмный, виридаз ясно тушир, акахьдай месэлаяр. فهذه لا يكفر الشخص فيها. Ихьтин месэлайра инсандиз кафир лугьузвач. ولو بعدما أقيمت عليه الأدلة, гьатта ваз далилар аватӀани, яни ваз далилар ава, адаз ясно хьанвач. وسواء, гила фикир це, كانت في الفروع أو الأصول. Фаркь авач, кӀантӀа фуруъда хьурай, кӀантӀа усулда хьурай. Яни диндин лап чӀехи фундамент, основа месэлайра хьурай ва яки фундамент тушир, муькуь диндай акъатзавай ва яки гьадалай гъвечӀи хилер, куфурдин месэлаяр хьурай. Фуруъ лугьуда, хилер лугьуда. Им гьина лагьанватӀа, فتاوى ورسائل الشيخ محمد بن إبراهيم. Гьанда килиг жеда. За чирвал, гьа алимрин гафар, ибур гьа текрарун ина. Месела, Шавканидин ихтилатар ава ина, رحمة الله عليه. Шейх Абдуллатиф Абдуррагьман ибн Гьасан ибн Мугьаммад ибн Абдулвагьаб, رحمة الله عليه. Аллагь куьмек хьуй, Аллагьди саламатрай. Такфир Аллагьдин ва Расулди, عليه الصلاة والسلام, ва ижмади ва жувазни ачух-ашкар, ясный хьайила ахпа ая, фарз я. Фарз я. ТахьайтӀа яргъал къваз жува-жуваз пар къачумир, къияматдин юкъуз жаваб гудайди вуна. Аллагь Таалади буьгьтанар вегьизва, мусурманрин арада къайивал твазва, раскол, жергеяр чӀурзавай инсан я, разбойник, бандит инсан я ман. Аллагьди вичи саламатрай. Яни и дин чин тийиз гьакӀа вичел буьгьтанар, Аллагь Тааладин диндал буьгьтанар вегьин тавурай. Аллагь куьмек хьуй. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.